Орджоникидзе аймаандағы Наа аалда пӱӱнгі кӱнде 1000-ға чағын чуртағҷы саналча. Чонға тузалығ прай пірігістер мында пар: школа, культура паза имнег туразы. Че аал чуртағҷыларын ФАП-тағы тіс имҷізінің тоғыс тузы тың на чӧпсіндірбинче. Ол улуғ-кічігнің тізін иртеннең сығара 12 часха ла теере имнепче. Че пу син улуғ аалның чуртағҷыларына анзы уғаа асхынах. Ағаа хоза пеер полызығ сурап, хости ааллардаң даа кил парыбысчалар. Пістің стоматолог Соляник Евгения маттап яхсы имнепче. И кир кізілернің, и чииттернің, и палалар. Палалар даа ойлазады тістерін. Тізімнеҷең дохтарыбыс чарым ставка тоғынчатыр. Конечно, піди хотелось бы, чтоб полный ставкаға. Пістің врачыбыс опытная. Чахсы имнеді. Так что піске, наверное, надо, чтоб ставкаға полностью істензе. Мында кил турлар ырахтаң, пасха ааллардаң килчелер, пасха районнаң килчелер. Наа аалдағы тіс имҷізі мында кӧп чыл істен салған. Чон аны улуғ-кічігні чахсы имнепчеткен ӱчӱн тың махтапча. Орындағы имнег туразында тізең, алызығлар полып, имҷілер саны илееде хызырыл парыбысхан. Аның ӱчӱн кӧп изі чох сурығлар сығыс килгеннер. Мында пістің больница же полған стационарный. Кізі кӧп полҷаң, и врач-терапевт полған мында, лаборатория даа мында полған. И кізі стационарный мында кӧп ағырығ кізі имненҷеңнер. Фельдшерский пункт тоже ікі имҷі. Надо тоже, наверное, ходить. Высшее образованиенің врач чоғы пістің. Аалдағы имнег туразында хаҷан даа аптека пар полған. Анзы улуғ частығ улусха имнерні ырах парбин, мындох алып алар оңдай пирҷең. Амды тізең аптека чоғыл. Аннаңар пу сурығны полғанына ла пос оңдайлап ӧгерге килісче. Так-то аптека только полза, паза пілбинчем, ол кирек. Ай, мин пенсионермін, мин ничего, пірдеме кирек чоғыл. Поған аптека. Аптека поғанда вообще яхсы поған, а сейчас уже прямо приказ, име надо Копьёвха парарға, а не каждый кізі Копьёвха сразу парар. Хайди таныхтапчалар Копьёвтағы имҷілер, Наа аалдағы тіс имҷізіне чарым на кӱн тоғынарға тус кӧріл парған. Аннаңар орындағы чонның сурынызын толдырып алҷаң оңдай чоғыл. Оларға ідӧк ле тесте турып, тістерін имнедерге килізер.